Hnub no thib 3 lub 5 hlis xyoo 2023, peb los saib uas tais Yiv lawv tsev. Koj ab Loom los ab dab tsi no? Loom. Tus no yog dab Txawj Toog tus. Tus no ab dab tsi? Pob Tsuas. Tais Yiv tus puas yog? Tus no yog tus tub thib dab tsi? Tsis paub. Ob tug tom no tais Yiv li yog los? Tais Yiv tus yog tus twg? Tus me zog los? Koj npe hu cas? Hu cas no Loom? Das Nis los? Koj kawm pom dab tsi lawm? Pom ob, hooj ob los? Rau siab kawm na. Tus no ne? Tus no hu cas? Maiv Nquag. Maiv Nquag, koj puas nquag? Hu Maiv Nquag mas nquag nquag na. Maiv Nquag ces txhob tub nkeeg lawm, nquag nquag lawm. Koj puas tau kawm ntawv? Kawm los? Kawm nub npas los? Tus no tus yau los yawm txiv? Tus no tus ntxawm kiag yom? Tshuav ib tug thiab sub ne puas yog? Tus es hnab ntawv no kuj yog thiab los? Ab Loom, tus es hnab ntawv no puas yog thiab? Yog lawv pem li los? Nruab ntawd los yog hlob los hlob zog me ntsis xwb. Tiam sis mas nws tsob yag yag siab siab, nws tsob loj yag yag siab siab ces ntov ib tsob ces yeej kaw tsev li. Peb cov kuv txiv lawv hais txiv mam mib qus, txiv mam mib qus no cas ho yog kuv cov nplooj dav no nko diam sub a, tab sis yog yag li koj hais ntag. Tej yog ib co tawv tuab tsawv. Tej yog ib co xwb. Yeej txi tau lub niag txiv mas zoo nkaus txiv plab nyug tab sis mas tsis loj. Peb cov no tsis tiab. Cov no tsis txi los? Cov koj hais txi koj nws muaj, yeej yog thiab ib sis mas yeej muaj ob hom, peb cov no cov tsis nco qab pom txiv tiag. Cov txiv tiag no muaj nws thiab. Nplooj loj ho nej hais nplooj me yam no ne yom. Lawv yeej cov uas ho txiv txiv ko yeej yog thiab mas ob yam thiab mas. Zaum no niag ntoo no tseem nyob yom. Yog mus ua ntawv no laib kawg. Tau thiab,